Largaron. Primera clasificatoria, octava edición. Polla de Potrillos, Ciudad de Curuzú, Cuatía. Asoma al frente el 10 Crackles. Gana terreno por el lado exterior de la pista en busca de la puesta de vanguardia. El 6 a las luces. Por dentro viene cargando el 12 Little Spring. Descontado los primeros metros de la prueba y lucha en la vanguardia. El 10 Crackles por dentro viene haciendo el 7 Pampa del Infierno. 150 metros finales. 10 Crackles en la delantera. Mantiene ventaja. Pocos metros. 10 Crackles. Apreciable ventaja sobre el 7 Pampa del Infierno. Tercero el 13 Señorita Morena.